Toko ya chaka ama ya yebire biganiyo ngo kumanyibuna n'amatuko abere ayetire magigayo mwana Sagini kubatwa kurase enyegitari ya Kisii nigo irwa goika ensemeri ya Nairobi asingenchi yo kwenyorera obugwenya kulende omwana yo ni gatangire asensemo ya Jogoo Children's Home ase abantu ababere bagwesoke gati yabo Esna Nyaramba kurwa ase kyombekeri kya Young Democrats ase kumwegerera omwana yo kwenyorera obugwenya muri kito Vincent Onyancha na mange rituko lya lero lyalengera rituko lyo mogoko ngono bwaga kiete nalenga yangu mwana ngo sokari ko nyagitari twagenda twa prepare omwana osoka okungusana nani gokogendreta so mwana Sagini oyorusi wa maiso asinchire cyobo tutukano aseri rituko lya kabererero nigo okuiro kwa yasenyagetari ya maisa Nairobi wate na maega yogotenenigwa abwigoro ye maega yo wanchiro kurusi wa nyagetari asokanyatangire asokonyoro obogwenya akarabu kwanga mwana tawende kwa gusongo omwana ngabwenda kwa there's a lot of orphanages children so much better off than Jogoo umontara takanga bono ntaito to take care of the kid adopt omwana arabono kimogo chikokoro omwana ona barenge koirwa ordinary isane kenga yaja a second opinion yatebere kende ngikera korwe abekiru nonye cosmetic eyes omwana ori kako chokora iga orare ntobe rika ukuna maisa yugwe ntoba ya noer nonye kindo moko nimbwate liso. It is something to just kube kororo psychologically umwana ori isane kenga ndongera age korukwe liso kerororo na getakora maega y'umwana Sagini wanchirwa gasoko kuro nyagetari na koirwa Jogoo Children's Home nigo mwegeri bwene wamanya bantu kurwa sekyombe kya Young Women Democrats Esna Nyaramba aichaniro gotango ku mwana yo ime ya Jogoo Children's Home. I'm so shocked with what is going on in Kisii na ndenta ete kurwa warning next time if something like this happen abantu bali barenderela front offices Madam Beatrice iganero tenenete obisi yabana ekero mwana agosairwe enere timu entanga ntobonta ko ground etimu ya kaberne ya county then korworo tumna ko nyara bantu bakurunga human rights ne chi activist nyara abantu ba media to nyara abantu bakuruka banyagitari dara basigari bago tokonye gasie yonsi tokore gasie asobwamo totige kunya kominyokani nebitina bitabwanira tinga bifrani is taking credit eyema gayo kabiro mo governor we county ya Nairobi Mike Mbuvi Songo wote yabuna bwerure elio kumoiro mwana Sagini go ikasense ya China asenya getari ya maiso kolende ayo kolekana wikachinya getari ibere kurwa iga asense ya Kenya chirikire uko buna omwana Sagini na bwana togosko go cha sekerango kende asokoligia obobwenia elituko litanga lia fail tigoro lero lia fail we hope nga as tuakwande na the relevant offices ba organize at least if possible because omwana konyorobere booked omwana age atiru na Nairobi aroru before Christmas so immediately ngonyoga kororu either mambi maragoba gose mambi ende so the best way no gotira nera mambi onyorto bagokora what they are doing njetinda ituza gotwara bitina na muntu cause Jogoo Children's Home mtebugati capacity yokotwara omwana umuko because mbabwati braille sororo mwalimu mtayo braille kusomia mwana ororo so we need this kid in a special school ya bana bari blind achikokonya kakororo so I just want to tell the office that release the kid for a better medical examination. Release the kid na bali baisane a second opinion is not a crime. So second opinion tigaita beruwa umwana oli agenda aligererigwe na ande release omwana tafadhali release omwana and I just want to say this ekyo gatikarete bono no kumanya goseri tukolyankyo omwana Sagini na nchiro kurwa ase ensemeri ya Jogoo Children's Home elia kiwime ye county ya Nairobi ase Mike Songo araimoke gatambukiro na kwene kyo mwana yoikire ase nsemo ya China eliko nyara koligia obobwenia ko reporter ya Ndizi TV ritirane nchenkuro kwa Vincent Onyancha.